Ka bia chung van luh hlan ah khan van chim lawlaw ko ning law, lunglawmhnak khan van thawk lawlaw ko ning law. Kei zong semester pakhat chung siang ka kainak ah thla nan kan campiak, pa le nu le vialte nih thazaang nan kan pek, thlacamnak in nan kan bawmh. Cun caan caan ah text message hna zong in thazaang nan kan pek tawnmi ka hmuh tikah hika hmun ah hin lunglawmhnak a thar in chim ta ka duh. Zeihmanh Khrihfabu ca kan tuah khomi lamhla cun um lo caah thla he dah kan in campiak tawn ve hna ti lo ah hin cun hi zeihmanh khi kan in ti kho hna lo. Nan like lawng ah khin nan Facebook like lawng ah khin caan caan ah khin nan pumhnak he kan rak in hrawm ve tawn hna. Sihmanhsehlaw Sunday caan ah hin cun kan bu hi cu aa ngaih cu um peng ko. Ka dang mirang mirang Khrihfabu kan i pumh zong ah khin ka thinlung khi kan bu lai khi hong chuak peng le ka thinlung ah khin caam peng tawn. Sihmanhsehlaw minung cu herhmi kha tuah caan herh tawn ko caah khan kei zong lamhlat umnak chung semester pakhat chung Pathian bia ka cawnnak vialte chung zongah thla nan ka campiak tawn nan kan umpi tawnnak cungah khan hika hmun ah hin ka bia ka thawngṭha hon chim hlan te ah khan lunglawmhnak hon chim tak lawlaw ka duh. Kha vialte kha ka lunglawmhnak hon chimmi cu si ko sehlaw tuzan tuchun zan lei ah hin hika hmun ah nan sinah thawngṭha chim dingah a ka rak i tinh mi cu kot hnihnak Korin a hme hlei sarih in 21 kha si lai. Zaangfahnak tein Bible nan nan ngeih a si ah khan cun nan Bible kha rak kau law keimah tu nih ka vun rel te lai. Kuat hnihnak Korin a ngan panga a hme hlei sarih in 21 kha si lai. Keimah nih ka vun rel ko lai. 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sualphawtnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo i kannih cu a hawi i a ser hna bantuk biachim kha a kan fial. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna i Pathian nih aan nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo, sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah kanmah he kan i pen kanmah he amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh, thla ka cam ta lai. Bawipa, na cungah kan i lawm. Tuchun ah Bawipa hika hmun ka dir khawh hin Bawipa nangmah thawng a si. Bawipa hika hmun ah kan ranh khawh hi Bawipa nangmah zaangfahnak vel thawng a si caah zeizong vialte sunparnak nangmah ta si ko. Bawipa nangmah kan in biak tikah nangmah kan in herh ko. Bawipa na thawngṭha kan chim tikah nangmah kan in herh. Na thawngṭha kan ngaih tikah Bawipa nangmah kan in herh ṭhan ko. Cucaah na Thiang Thlarau in pumpak cio kan nunnak hi Bawipa fakpi in run kin king ṭhan ko sawh. A hleikhun in kei zong Bawipa hi na bia he chim ding ka si tikah Bawipa ka thinlung i ka ruahnak vialte Bawipa ka thiamnak ka sinak vialte nih hin Bawipa nangmah sunparnak a phenh sualnak hnga lo ding caah nangmah nih hmunhma run la ṭhan ko sawh. Bawipa nangmah nih a ṭha bik na tiin Bawipa nangmah kha keimah he nangmah nih keimah he run hmang in hi na thawngṭha run phuang ko sawh. Ka caan vialte ka nunnak a thar in kut chungah kan in pek ṭhan ko. Na thiang thlarau kan in sawm. Na Fapa Jesuh Khrih min in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Siselaw atu tu chun cu hi kan hnihnak Korin hi cu aho paoh nih kan theih men lai tiah ka ruah. Phungchim ka paoh nih cun mi zei paoh hi Khrih he kan i pehtlaih a si siah khan cun mithar a si ti khi cu a caang kan theih lo zongah a thluamthlam cun kan hngalh men ko lai ti khi ka zumh. Cucaah cun kuat Korin hi Korin hi kuat khatnak Korin le kuat hnihnak Korin ti a um. Cucaah cun hi Korin chungah. a ṭha tein duhsah tein kan rel i duhsah tein study kan tuah si siah khan cun Paul nih thawngṭha khe a zun Paul nih thawngṭha khe a donghnak ah a telh lengmang. Korin khua cu nan theih bantukin Galati peng khua Khrihfabu le Korin khua i Khrihfabu cu an min thang ngaimi Khrihfabu an si. Cu an minthannak cu ṭhatnak lei in si loin ṭhatlo lei nak tu khan an min a thang. Cu tikah Paul nih cu Khrihfabu pawl ca a kuat tik hna ah hin Paul nih thi thawngṭha he a chimmi thi thawngṭha hin cu Khrihfabu cu a remh i Mirang holh cun cu an problem vialte cu solving a tuahnak khi si. Cucaah cun tuzaan ah hin sinah a thar in remind tuah ka van duh ṭhanmi hna le hika hmun a rami vialte nu le pa vialte zong a thar in challenge tuah ka van duh ṭhanmi hna cu cu thawngṭha cu nan thei taktak maw? Mirang holh cun to knowing the gospel of Jesus Jesuh Khrih thawngṭha he kan pemh taktak maw? A kan fiang dih taktak maw timi he khika hmun ah hin langhter ka van duh ṭhanmi cu si. Cun background bantuk ke biahmai thiah chim ka duhmi cu Paul nih hi Korin Khrihfabu hna he zeitin in dah cu an problem vialte an an harnak vialte an buaibainak vialte cu Paul nih hmun ruk sorry hmun kua hmun hra pakhat hnu pakhat in solving a tuahnak hna kan hmuh kho. Cun kuatkhatnak Korin chungin kuathnihnak Korin chung kha summarize tawi tein biahmai thi bantukin ka tuah lai i cun zeidah tuchun ah thawngṭha ka chim hnga dingmi kha point thum in thawngṭha he zeidah a si ses ses timi kha point thum in ka van langhter te lai. Cun ka biahmai thi ah ka chim cang bantukin Korin khua cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu a buaibai bakmi Mirang holh cun khi kan kanmah contract ah khin cun khuakhat le khuakhat macun macun phunkhat le phunkhat pengkhat le pengkhat aa dohmi aa ral ngaimi khi khi discrimination an ti i phundang chim ahcun i thleidannak in a khatmi Khrihfabu an rak si ve. Cun pakhatnak ah cun zeidah si ti cun Rom nih a pen Rom nih influence a tuah tik hna ah hin cu buaibainak Jew Gentile mifim mihrut cun miṭhawng miṭhawng lo macun a noble mi miphun pawl khi chuahkehnak lei in a noble mi pawl standard living standard a sangmi pawl le a niammi pawl kha thleidannak a fak taktakmi Khrihfabu an si. Cu contact ahcun Paul nih ha Khrihfabu hna hi nan problem hi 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 a si awk si lo dakaw nannih cu Khrih nih an cawkmi hna Khrih nih an tlanhmi hna nan si caah hin thawngṭha hi zei hi dah a si set ti kha Paul nih cu Khrihfabu a buaimi hna cu Paul nih cu buaibainak cu thawngṭha in solving a tuahnak pakhat a si. Pahnihnak ah cun kuat Korin chung pahnih nan rel si si ahcun sexual immorality an ti i immorality nu nupa sining ningcang loin a umnak in a khatmi Khrihfabu an si. Kuathnihnak Korin an rel si khan cun pa an fale nih an nu an va le an nupi tiang hmat kha khi zei kan ti lai an ihpi hna ti tiang khi kan hmuh lai. E phundang in chim ahcun sex nak kong ah hin a chia kha ngaingaimi zoh dawh lo ngaingai in nupa sining a hmangmi Khrihfabu chungah um Khrihfabu chungah rak um. Cucu Paul nih cu sexual immorality a solve tikah Paul nih cucu an nunnak ah si hlah u ti ca a kuat tikah hin Paul nih thawngṭha cu a hman ṭhiamṭhiam. Pathumnak, lawsuits against one another, pakhat le pakhat zei kan ti lai, an i an i ṭai. E nan nih khi miti hin nan si ti kha cozah sinah an chuak i an i ṭai lengmang. Cu tikah Paul nih cu an i ṭainak, an i rem lonak cu Paul nih remind a tuah ṭhanmi hna cu zeidah a si ti si ahcun yah hiti hin nan um awk a si ṭung lo. Nannih cu Khrih nih aan tlanhmi hna pei nan si cu. Nan i dawt awk a si ti kha Paul nih thawngṭha in cu entainak le cu i huatnak cu thawngṭha in Paul nih an problem kha a solve ṭhan hna. Palinak, cun misleading marriage and singleness ti si. Nupi va ngeih kha ningcang loin a buaibaimi an si hoi ṭhan. Tahchunhnak ah Paul nih a ti laimi cu single pawl nupi nan ṭhit lo si ahkhan cun nupi ṭhit lo lawn va um ko ti hna kha ti hna. Cun nupi hna va nan ngeih si sia khan cun nan i ṭhen sia khan cun va ngaih thawi loin um ko ti kha Paul nih fak ngai in a sikmi hna kha kan hmuh kho. Cucu zei ruangah dah a si ti si ahcun hi nan um ning cang, Mary nan tuah ning cang, pakhat le pakhat nan i um ning cang, singleness te hna in nupi lo va lo nan um ning cang vialte hna zong hi a hmaan lo hi. Cucaah cun hi nan um ning vialte hi Khrihfa kan nun ning cang a si lo, thawngṭha nih a kan tlanh ning mi nun ning cang a si lo hi ti kha Paul nih cu an problem cu thawngṭha in Paul nih solving a tuah ṭhannak kan hmuh lai. Rang dang kan kal lai. Cun panganak ah cun eating food rawl ei hi a thiang maw thiang lo tinak ah an buai ṭhan. Cu eidinnak vialte zong cu Paul nih Khrih chungah cun kannih cu ei hlah ding hlah timi um ti ṭung lo. Sihmanhsehlaw na unau, na hawinu, na hawipa a tlukter lo si siah khan cun na ei lo zong na ei zong ah a poi lo, na ei lo zong ah a poi lo. Cacun hi na tuahnak thawng na thiang thiang lo si loin na hawinu na hawipa nih zeitindah a hmuh tinak ruahnak in dakaw eidin hi na din awk a si cu ti kha Paul nih cucu thawngṭha in a hlawp ṭhan ah kan hmuh lai. Cun head cover kong zong nupi le lu an khuhnak kong zong kan hmuh lai. Cun pasarihnak ahcun the Lord's Supper an ti i misurhang changreu hman ning cang zong he Paul nih hika hmun ah fakpi in a langhter ṭhan. Cun spiritual gift ti zong ti zong kan ti ṭhan. Cun a donghnak ah cun thawhṭhannak zong he Paul nih hika hmun vialte problem vialte kha Paul nih pakhat nu pakhat in a lang a khi kan ti lai a khoih ṭhan hna i kha vialte problem kha thawngṭha in Paul nih a sawp ṭhan dih hna. A tawinak in ka chim si siah khin cun kha vialte Khrihfabu chung i an sining ning cang lo harnak sinak buaibainak vialte kha Paul nih hi buaibainak sinak vialte he hi Khrih chungah kan thawngṭha buaibainak a sawp duhnak dik tikah zei kan ti remhternak a tuah tikah Paul nih hin thawngṭha kha a hman ti kha langhter ka duhmi cu si. Cun kuan hinnak Korin chung kan van luh si sia cun Paul nih kha pakhat hnu pakhat i pumpak sinak kha langhter ti loin Paul nih a van langhtermi cu ministry kong thawngṭha rianṭuannak ding kha fak piin Paul nih a van langhter cang. I tahchunhnak ah chapter 10 nan rel si sia cun Paul nih Pathian rianṭuantu dakaw ka si ve hi ti kha fak piin amah le mah kha aa langhter. A ruang cu kei hi Pathian rianṭuantu ka sinak nih hin hiti hin ka um timi kha langhter a duh tikah tahchunhnak ah Korin Khrihfabu nih Paul kha zeiseh anih cu misifak a sia khi a fim lo ti kha buai khi soiselnak um tikah Paul nih Pathian rianṭuanmi ka si ko sihmanhsehlaw ka rumnak ka fimnak ka thiamnak vialte kha Khrih thawng in cun kei cu pokpalawng ka rel hna caah Khrih i ka sinak i ka nunnak dihlak i bochan in ka weakness ka chambaunak kha i hmu in hi thawngṭha hmuar khan nan sinah hin kei cu thawngṭha a chimmi ka si ti kha Paul nih fak piin a sinak kha a langhter. Cun kon hnihnak Korin i a donghnak i conclusion a lehmi zeidah a si ti si ahcun 12 9 10 ah kan hmuhmi cu Paul nih voi thum kheng te Pathian sinah thla a cam. Pathian nih a ba a pum chungah hin hling bantukin a chiahmi um. Cu a chiahmi cu Paul nih Pathian sinah ka lak piak ko tiah voi thum kheng te thla a cam. E Paul nih a timi zeidah si ti si cun varh pakuanak nan van rel ahcun a ka lehmi cu Pathian sinah thla ka cam a ka lehmi cu ka vel hi na ca a za ko zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le remnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih chungah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si tete. Zeidah ka langhter duh ti sia cun kuatkhatnak Korin chungah khan cun Khrihfabu problem vialte kha thawngṭha in a remhter dih. E kuathnihnak Korin chungah a van langhtermi cu kei thawngṭha a chimpa a serpa he kei Pathian rian a ṭuantu pa zong hi hi thawngṭha ṭhawnnak in dawkaw Pathian rian a ṭuanmi ka si cu ti kha Paul nih fiang tein a langhter. Cun ka bia ka van kir cang lai zeidah si ti si ahcun zeidah ka langhter duh ti si si ahcun thawngṭha kan timi he zeidah a si ti kha langhter ka duh. Thawngṭha he information sawsawh si loin thawngṭha cu zeidah a si ti si si ahcun person a si, minung a si. Cu minung cu Pathian Fapa Jesuh Khrih a si. Mirang holh cun the gospel is not just information. The gospel is a person. His name is Jesus Christ. Cucaah cun Paul nih a si ti cun thawngṭha caan minung caan tampi ahcun thawngṭha kan theih tikah kan nunnak ah zumh ding le tuah ding ah kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha cu Jesuh Khrih lila dawkaw a si kha amah Khrih pum hrimhrim dawkaw a si ti kha tuchun ah hin fiang khun in hika hmun ah langhter ka duhmi cu si lai. I John Piper nih timi cu the gospel is God himself thawngṭha cu amah Pathian lila kha a si ti kha cunih cun a chim. Cun ka biahram doknak ma biahmai ṭhi bantukin sau nawn pin zei ruangah te cu ka chim duh ti si cun thawngṭha kan timi hi khi kaan chim sawsawhmi si loin nunnak in tehmi, nunnak in hmuhmi, comi person minung a si ti kha ka biahram thawknak bantukin chim ka duhmi cu si. Kan pakhat nu pakhat pa nih a chim sawsawhmi biafang in kan hna nih kan theihmi in kan nunnak ah kan hoi cohlan sawsawhmi khi si loin kan thinlung ah kan nunnak ah kan kan nunnak kan sining dihlak chungah kan nunnak hin a nungmi Pathian Fapa Jesuh Khrih nunning cang a si ti kha biahmai ṭhi ah hin chim ka duhmi cu si. Cucun ka bia ka kir lai, kuathnihnak Korin chung chungah kan hmuhmi kha cu thawngṭha cu zei hi dah a si i cun cu thawngṭha nih cun zeiti hin dah kan nunnak ah hin a si awk a si timi kha phun thum tein langhter ka duhmi cu si. Kuathnihnak Korin chungah kan kir cang lai i a ngan panga a hme hlei sri ah kan hmuhmi cu mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ee ti. Mi zei paoh hi Khrih he kan i pehtlaih tikah hin nun thar aa thawk ee ti. Mirang holh cun in Christ he sorry, therefore if anyone in Christ he is a new creation. Lai holh an timi cu mithar a si cang ee ti ti. In that's new creation timi cu ser tharmi a si cang ee tete. E tahchunhnak ah hi sermi kong hi tawi tein vun lak ka duhmi cu dah si ti si ahcun tahchunhnak ah Mirang holh khin ummi cu make silole create ti khin um. E creation nih a langhtermi cu dah si ti si ahcun a um lomi kha um lak in sermi khi creation create dah kan ti. Cu make timi cu tahchunhnak um ciami kha a dang in hon sermi khi make te khin kan auh tawn. Macun amah i original biafang an timi cu catechist tiah original biafang an ti cu khi biafang khi zeidah a chim duh hnawh chanmi si ti si ahcun act of bring into existence silole divine activity Pathian a cawlcanghnak he khi biafang nih khin a chim duh hnawh chanmi a si ti khi khi ti khin an langhter. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti si ahcun hi new creation, create ser tharmi, nun tharmi ti khi zeidah si ti si ahcun Pathian nih kan nunnak he phundang in chim ahcun a thar bak in a thongh ṭhanmi khi a si ti khi a langhter duh hnawh chanmi si. Tahchunhnak example kan pek hna lai nan fiang tukmi cu methei kung pakhat a um i kha methei kung kha susum ah peh nan duh siah khan cun kha methei kung kha nan hau i susum ah khan nan pe i a thei kha susum ah kha a tlai ṭhan. Cu ve bantukin Pathian nih kan nunnak he Khrih chungah Khrih chungin Khrih kan, kan nunnak Khrih chungah um tikah hin kan nunning he a thar in aa thawk ṭhan dakaw ti kha cucu thawngṭha nih hin a kan thlenmi cu si. Cucun pakhatnak ah point khatnak langhter ka duhmi cu the gospel is about is saving us from our sin. Kan sualnak in a kan tlanhtermi, kan sualnak in kan sualnak chungin mithar ah a kan sertu Khrih thawngṭha a si ti kha pakhatnak nih langhter ka duhmi cu si. Cacun Ezekiel 26 36 26 chung kan hmuh laimi cu lungthin thar, ruahnak thar, thlarau thar kan pek hna lai tinak kha kan hmuh kho. Cun Galati a ngan paruk a hme hlei nga kan hmuh laimi cu cuarpar tan le tan lo a biapi a si lo, a biapi mi cu ser tharmi a si maw si lo ti kha a si te. Cun Khrihfa si hi zeidah si ti si ahcun kan nun hlun kha a dong i kan nun thar he aa thawkmi a si ti kha cunih cun langhter ka duhmi cu si. Pathian nih hin Khrih nih kan sualnak a kan tlanh tikah kan nunnak a kan khamh tikah hin kan nun hlun kha zei kan ti lai khi a remh sawsawh lo. Khi tahchunhnak ah hi iPhone hi a rawh si si ahcun iPhone sinah kan va piah i iPhone sertu pa nih a thar a ser tahchunhnak ah screen ha a thlen a battery ha a thlen khi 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 a chim duh hnawh chanmi si lo au Pathian nih kan nunnak a khap tikah hin Khrih chungah kan um tikah hin thawngṭha kan cohlan tikah hin kan nunnak hi a thar bakin aa thawk ṭhanmi dawh a si hi ti kha hika hmun ah hin langhter ka duh. Phundang in chim ahcun hi iPhone hi a sertu pa nih a rep sawsawh si loin kha iPhone kha a hlonh i iPhone thar a ka pek bantuk a si. Cu ve bantuk cun kei hi Khrih he kaa pehtlaih tikah hin nang hi Khrih he naa pehtlaih tikah hin nunning thar a thawkmi nunnak dawh a si hi ti kha pakhatnak nih langhter ka duh. Cucu zeitin in dah aa thawk timi kha hon chim ka duhmi cu si. E, a van timi cu mi zeihmanh hi Khrih he kan i pehtlaih tikah cun mithar a si e tete. Mithar kan si khawhnak hnga ding caah kan nunnak he a pet ṭhan khawhnak hnga ding caah cun zeidah hau? In Christ, Jesuh Khrih chungin dakaw aa thawkmi a si cu ti kha fakpin a langhter. Tahchunhnak ah grammar nan cawn tik kan cawn tik khin an timi cu zeidah si ti cu pakhatnak a biapi bakmi cu zei khi dah verse a si i zei khi dah hika sentence pakhat chungah hin zei khi dah verb a si ti pakhatnak ah zo ti si. Pahnihnak ah cun subject te an ti i normative te zong an ti i cu i a tuahtu a thonghtu khi hodah a si ti khi a biapi tuk e ti si. Cun hi verb chungah kan hmuhmi cu Khrih chungah timi kha subject a si i kha new creation ser tharmi kan si khawhnak hnga ding caah cun hi Khrih chungah khan a ummi a simi kha a biapitnak kha cu nih cun a langhter. Kha Khrih kha subject bantukin a tuahtu a langh caah ser tharmi kan sinak kha a si. Cucaah cun Khrihfa he in Christ timi Khrih chungah ummi paohpaoh cu ser tharmi tinak a sinak a ruang cu ser tharmi kan sinak a ruang cu Khrih chungah ummi kan si ca khan a si ti kha pakhatnak nih hin a han langhtermi cu si. Cun hika hmun ah hin ka bia chungah pakhatnak phuai bantukin fakpi man van, van khoih ka duhmi zeidah a si ti cun Khrih chung um cu zeidah a si timi kha hika hmun ah hin langhter ka duh. E, Biakam Thar chungah hin tampi 180 leng he in Christ Khrih chungah silole Khrih he i pehtlaihnak he tampi a chim i Paul lawng hmanh nih hin 140 leng he hi biafang hi a hman. Cucaah cun zumtu kan nunnak he zei zei ruangah dah nun thar kan i thawk ti sinak a ruang cu Khrih he Khrih he kan chungah a um i kannih zong he Khrih chungah ummi kan si caah cu nunnak cu aa thawkmi si. Rom paruk ah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun nannih cu Khrih a thihnak chung khan nan thi ve, a vuinak ah khan nan vui chih i a thawh ṭhannak ah khan nan tho ṭhanmi nan si. Cucaah cun nannih cu Khrih he khan tipil ing ṭimi nan si ee tete. Galati ngan pathum he 27 chung kan hmuhmi cu Khrih chungah tipil nan in i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi, Jentail mi, sal, nu, pa zeihmanh he thleidannak um ti lo. Khrih chungah pumkhat nan si cang ee ti kha cucu hika Galati ngan pathum chung kan hmuh kho. Cun ka bia ka van kil lai zeidah si ti si ahcun mizei paoh he mizei paoh he Khrih he kan i pehtlaih ahcun nun thar a si. Cu nun thar kan hmuh khawhnak a ding caah cun kannih cu Khrih he Mirang holh cun union aa tuahmi kan si. Cu Khrih nunnak thar kan si khawhnak hnga ding caah cun cu Khrih cu zei hi dah a kan tuahpiakmi si ti kha the message thawngṭha i amaru cu si. Cucu verse 26 nak ah khan fiang tein a langhter. Jesuh Khrih nih timi cu 21 chung a timi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i pe ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve tete. Nang le kei hi mithar kan si khawhnak hnga ding caah hin Khrih chungah Khrih chungah a si. Cu Khrih cu zei hi dah a kan tuahpiak timi hi fiang tein hika hmun ah hin a kan langhter. Cucu theologian pen an timi cu it is the grace exchange te zong an ti. Minung Khrih le Pathian le minung kan i pehtlaih khawhnak hnga ding caah cun Khrih he kan laikar um kuatkhatnak Timote kuathnihnak Timote timi cu there is one God, one mediator between God and man. Pathian le minung kar ah hin remnak a sertu he kan lai ah hin Khrih a um i cu Khrih thawng ah cun kannih cu remnak kan hmu timi kha a chim. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun pakhatnak ah hika hmun ah van langhter ka duhmi zeidah si ti si ahcun kannih cu Khrih a thihnak chungah kan um kan te Khrih chungah kan um kan ti tikah hin Jesuh Khrih kan a sinak vialte kha kan sualnak vialte kha Khrih chungah a hon ni hrawm i Khrih dinnak vialte kha kanmah a ran kan hrawmhmi kha cu ruangah cun kannih cu mithiang ah cohlan kan simi serthar kan sinak a ruang cu a si. Jesuh Khrih cu nan theih bantukin hika hmun timi cu sualnak pakhat hmat sualnak zeihmanh pakhat hmat a ngei lo nain nangmah le keimah caah misual a cang e ti. E Gethsemane dum chungah thla a camnak kha Marka 14 chungah timi cu Jesuh Khrih cu Gethsemane chum a va kal tikah ka pa hi hrai hi a si khawh a si si ahcun ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw nangmah duh bang si ko seh, keimah nu bantuk cu si hlah seh, ti. Cun a rak kir ṭhan i zultu pawl sinah khan a hmuh hna tikah zultu pawl cu an i hngilh cuahmah ko kha a hmuh hna. Sihmanhsehlaw zultu pawl cu an i hngilh tikah a va kal ṭhan i voihnihnak ah thla a cammi cu a cam ṭhan. A si khawh si si ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko tiah a ti ṭhan. A rak kir ṭhan, a zultu pawl nih cun an i hngelh tak. Cun a kir ṭhan i a voithumnak ah thla a cam ṭhan. Nan phungchim thiamtu pawl nih an kan chimh lengmang mi cu nan theih nan theih ko lai. Khrih kha Gethsemane dum chungah thla a cam lio ah khan a thlan kha thidor in a tla ti cu phungchim thiam pawl nih an kan chimh lengmang. Zeitluk in dah Khrih a lungkuai i zeitluk in dah an nunnak hnabei a dongh lio caan kha kha Gethsemane dum chung i thla camnak nih khan a langhter. Cun vailam ah an tlaih i vailam ah an khenh chih i Jesuh Khrih cu awn au lo tein cu vailam cu aa thim. Sihmanhsehlaw a donghnak ah Khrih nih fakpi in a au. A chimmi cu hi a si, Ka Pa, zei ruangah dah na hnulei ah na ka chit? Father, why you forsaken me? Zei ruangah dah na ka tlik tak? Zei ruangah dah na ka let tak ti kha Jesuh Khrih nih a pa kha a ṭah hnawh. Jesuh an tlaih hram thawk in vailam tiang khi tuufano bantuk tein dai tein a inn i vailam tiang kha a in ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah bia a chimmi zeidah a si? Ka pa, ka pa, zei ruangah dah na ka tlik tak ti kha Jesuh nih a pa kha a fuh tikah cucu Jesuh nih a pa kha Mirang holh cun he cry out, a pa kha fak piin a hon ti, a hon, a hon chanh. Nan, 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 nan theih bantukin Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo cu nan theih. Sihmanhsehlaw Khrih nih a ṭihmi le Khrih nih a celh lomi zeidah a si ti si si ahcun kha vailam tung put le kha khenhchih kha cu a rak si lo ti kha cu fiang tein a lang. E minung sinak in phundang cu a ṭih cu a ṭih ko sihmanhsehlaw a ṭih deuhmi cu kha vailam a in tikah awn au lo tein a fak te zong ka khan a chim lo nain a ṭihmi le a duh lomi le fak piin a pa au hnawhmi cu a pa Pathian zungzal in relationship a ngeimi hna aa pehtlaimi hna nunnak kha a cah tikah Khrih nih a celh lomi cu si. Zeiruang dah si ti seh cun cucu Khrih amah a sual ruangah cun si lo ti cu nan theih. E, pakhat a chuahka tein a thih tiang kum 30 le kum thum hrawng ah hin deh khat te hmat khi law khi pakhat hmat a zulh lomi um lo. Ka khat te zong pakhat hmat a fail mi um lo. Sualnak hi a ruat zong a ruat bal lo. A ruah sisia khan cun misual a cang ve hnga. Sihmanhsehlaw a tuah lo lawng si loin a ruat zong pakhat hmanh a ruat lomi Khrih a dingmi a thiangmi a si. Cutikah cu lawng si lo a pa he pehtlaihnak a ngei zungzalmi eternal relationship a ngeimi kha vailam ah a pa nih hnulei a chit tak. Zeiruangah a si ti si ahcun cucu nangmah le keimah ruangah a si ti cu na theih ko. Cucu Mirang holh cun imputations te an ti i asilole the doctrine of imputation te zong an ti i cu sullam cu dah si ti si ahcun zeiruang dah Pathian nih a pa Jesuh Khrih kha pa Pathian nih a pa Jesuh Khrih a mel tak si si ahcun Isaiah a ngan 53 kha von rel ka duh nain a sau deuh caah a chimtu tawinak von chim lai. Kha vialte sualnak a huah i an tuk an den i kha temhtuarnak a inmi cu nangmah le keimah ruangah a si ti kha Isaiah 53 ah fiang tein a langhter. Cucaah cun u le nau hna, Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a hmuh bakah vailam cungah a hmuhmi cu nangmah le keimah sualnak kha si. Kha sualnak a hmuh tikah a thiangmi Pathian, a dingmi Pathian nih a Fapa sual lomi kha a hmuh tikah nangmah le keimah in a hmuh tikah a Pa nih hnulei a chihtak i a Fapa cu a hlawt. Sihmanhsehlaw Khrih cu Pathian a sinak le a dingmi Khrih cu a ṭhawngmi Pathian a sinak a dinnak vialte kha kanmah tu kha a ron kan hrawmh i kannih tu nih kan sualnak tu kha Khrih kan, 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 kan han hrawmh. A lengtalat khi si. A lengtalat khi si. Nangmah le keimah sual biaceihnak ing dingmi, Pathian zungzal relationship pehtlaihnak a cat dingmi nangmah le keimah aiawh ah Khrih nih kan sualnak tu cu he bore our sin Isaiah timi cu kan sualnak kha aa put i a pa sin tu ahcun raithawinak ding caah silole temhtuarnak ding caah cucu a pa thinhunnak cu cucu Khrih nih a kan in. Cucu thawngṭha tiah kan timi pakhatnak cu a si. U le nau hna, ka bia hika hmun ah tawi tein pakhatnak ah langhter ka duh takmi cu Khrih chungah um kan timi cu sual lo a si lo. Khrih chungah um kan timi cu dinnak tuah zong a si lo. Khrih chungah um kan timi cu it is not khi Mirang cun it is not morality, it is not ethically khi din fair ṭhat zong a si lo. Khrih chungah um kan timi cu kan sualnak vialte ningin Khrih vailamtahnak kha kan sualnak a phortu Khrih nih a ka aiawh timi in a hngal in nunnak a pemi hna kha cucu Khrih chungah um kan timi cu a si. Pathian nih nangmah le keimah a kan hmuh tikah hin mangbawi tah ka hmu ti lo. Nangmah na min an hmu ti lo. A ka hmuhmi cu a fapa Jesuh Khrih hmu in a kan hmuh cang. Nai Zelawa Bible study zong ah khan kan ceihmi thazaang ka pek tuk mino Bible study ah Khrih kha fater a sinak a ruang cu zeidah si ti si ahcun anmah i cu contact ah khin fater nih cun ro vialte an co dih. Cun Jacob kha falai a si khi fahniang si ko nain a upa Esau nih khan upa a sinak kha a ruar ruangah Jacob nih ro a conak kha kan hmuh lai. Khrih fater a sinak a ruang cu Khrih rocotu a sinak kha a langhter. Khrih chungah kan um tikah hin zei ruangah dah Khrih rocotu hawi kan sinak a ruang cu Khrih kha rocotu a si ruangah a si. Khrih chungah kan um tikah hin Khrih rocotu hawi nan si ti kha Rom pariat ah fiang tein a langhter. Kannih cu pakhat hmanh kan tuahmi um lo cu nan theih, kan tuah khawhmi cu sualnak menmen tuah hi a si ko. Sihmanhsehlaw Khrih chungah kan i peh tikah cun Khrih rocotu hawi kan si. Cucu in Christ kan ti leng komi, in God kan ti leng komi Khrih he i pehtlaih kan timi cu cucu Khrih sinak i hrawm kha cucu a langhtermi cu a si. Cun u le nau hna, thazaang van pek tak pakhatnak te ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun nang le kei cu mithar kan si. Cu mithar cu nunning hlun a lo cangmi, mithar a thar in aa thawkmi minung sawsawh hmanh si loin, ser sawsawhmi, rep sawsawhmi hmanh si loin Khrih bak in foundation a thawkmi, Khrih bak a hram in a coihmi nunnak thar a ngeimi kan si dakaw. Cu nunnak cu cu sining cu kan nunnak ah hin kan chim len komi ka, ka, kan, kan langhter len komi thawngṭha kan timi cu cu Khrih nih a kan tuahpiakmi nunning thar cu a si timi hi pakhatnak ah langhter ka van in duh hna. Cacun who knew no sin to be sin, sorry, Sumerlai hong kan sualnak pakhat hmanh a ngei lo nain sualnak a inmi cu nangmah le keimah in ca dawk a si cu. Cucu thawngṭha kan timi cu kanmah nih tuahmi pakhat hmanh si loin Khrih nih a kan tuahpiaknak a ruang a si caah cucu kannih cu pakhatnak thawngṭha kan timi cu Khrih chungah aa thupmi Khrih chungah kan nunnak he um cangmi kan si ti kha pakhatnak si. Pahnihnak rang ting van kal lai. Pahnihnak ahcun the gospel is about saving for our sin. Sorry, saving from our sin and also for God himself. Lai holh cun thawngṭha kan timi cu Pathian nih kan sualnak khan a kan khamh i Khrih chungah kan um lawng si loin a hoi pehmi cu for God himself amah Pathian ca khan khamhmi kan si ti kha cucu thawngṭha chungah aa telmi si. Ka kut chungah hin kutpi aa ter, mikheuh aa ter, ka laibawi zong aa ter. Cu ve bantuk cun thawngṭha hi ka kut hi si, ka khamhtu hi ka kutpi hi si, ka mikheuh he Khrih ca nun hi si. Cucaah cun zeidah ka langhter duh ti si ahcun a hme panga pahlei rian ah kan hmuhmi cu hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun amah caah Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a thlen hna. Mirang holh cun all these things from God to Christ reconciles us to himself and give us the ministry of reconciliation. Khrih nih remternak a kan tuahnak a ruang cu kan sualnak chungin khamh lawng si loin amah ca hrimhrim ah nung ding kha a kan khamh chihmi kan si ti kha pahnihnak nih langhter ka duh. Rom a ngan 11, Kolos a ngan pakhat, zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i zeizong vialte hi amah thawngin ummi an si. Amah caah an si dih. Kuatkhatnak Kolos a ngan 16. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte a ser hna, hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawngin a ser hna. Nun ngei, nunnak ngeitu hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei an dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah a ser hna. Tehte. Cun Paul nih timi kha zei kuatkhatnak Filipi a ngan pakhat to live is Christ ka nunnak hi Khrih a si ko ee a ti tikah khan kei ka nunnak hi keimah ta ka si lo dakaw Khrih dakaw a si cu ti kha Paul nih a langhter. Galati a ngan pathum a hme 21 I have been crucified with Christ. It is not who I live, but Christ live in me. Kei ka nunnak cu hi hi si loin ka chungah a ummi Khrih kha a si i kei cu zumhnak men in hi vawlei ah hin a tlong lengmi ka si ti kha Paul nih kuat hnih Galatia ngan pathum ah langhter. A ruang cu Khrih chungah kan um ahcun Khrih ca a nung ding kan si kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. U le nau hna, nu le pa vialte hna zong hika hmun ah hin nan nunnak ah tampi van chim dun ah te ka caan ah summarize van tuah deuh lai. Nang le kei hi tah hi thawngṭha kan theihmi hi na khamhnak ca lawng man na co, ka khamhnak lang ca lawng man na co. Na nunnak hi tah Khrih ta a si ti hi na fiang maw, na cohlang chih maw ti hi biahalnak tuah ka van duh hna. Khrih caan nun kan timi hi caan tampi ahcun Pathian rianṭuan ah hin kan ruah tawn. Pastor ṭuan, evangelist ṭuan, missionary ṭuan ah hin kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw Khrih caan nun timi cu cu hna pawl cu an si lem lo dakaw. Khrih caan nun kan timi cu Khrih lawmhter khi si ko. Khrih caan nun kan timi cu Khrih muisam cuan khi si ko. Tahchunhnak ah illustration bantukin ka, ka chim lengmang mi cu instrument in a langhter tuk. Tahchunhnak guitar kan tum ah khin how oh sorry aho hmanh nih guitar khi an lop bal lo. A cu guitar cu a a a ṭha bak khi zalo bak kan ti bal lo. Kan lawmhmi cu zei seh guitar tum tu khi si peng ko. Drum kan tum zong a tumtu si peng ko, zeitik hmanh instrument kan lawmh bal lo. Cun keyboard kan tum zong ah si ko. Cu cu zeidah si ti si ahcun guitar i a tumtu kha a tumtu pa a si caah zeitik hmanh ah guitar kan lawmhter lo, a tumtu pa kan lawmhter zungzal bantukin Khrih ca nun kan timi zeidah si ti si ahcun kan nunnak ah hin midang nih kanmah lawmhter si loin a kan sung i rian a ṭuantu kan nunnak ah Khrih ummi a thonghtu thlarau nih a ṭuantu rian ṭha a thonghtu Pathian tu kha an hmuh i an lawmhtermi kha cucu Khrih ca nun cu si ko. Tahchunhnak ah example in cheukhat cu khi bia ka khat hmat kan chim lo zongah khin Khrih muisam khi i hmuh khawh si ko nan si cio lai ta ka ruah. Thawngṭha chim kan thiam tuk ko zongah khin Khrih muisam cuan lo khawh si. Cun biachim kan thiam ko zongah khin khi zei kan ti lai, kanmah tu khi midang nih an kan thang, midang nih an kan hmuh tikah khin thawngṭha chim thiam bak, khi zei kan ti lai, biachim a thiam bak, nunning a ṭha bak ti tu khi kanmah tu khi credit an kan pek tawn. Sihmanhsehlaw Khrih caan nun kan timi cu zeidah a si ti si ahcun kan nunnak nih hin kanmah sining kha phen in Khrih an hmuhmi tu kha cucu a rak chim duh hnawh chanmi si. Zeitik hmanh ah phundang chim ahcun hi thawngṭha ka chim ruangah keimah nan ka thangṭhat si si ahcun cucu Khrih caah ka chim lo, Khrih Khrih sunparnak a phentu sawsawh men khi ka si. Sihmanhsehlaw hi thawngṭha ka chimnak thawngin Khrih nan hmuh si si ahcun cucu kei he Khrih ca a nungmi ka si tinak cun phundang cun a langhter. Rian na ṭuannak, rian ka ṭuannak, khuazei na umnak hmun paoh ah midang nih nangmah an in thangṭhat si si ahcun cucu Khrih sunparnak na pe lo, Khrih ca na nung lo. Sihmanhsehlaw khuazei na umnak hmun paoh ah Khrih nangmah nunnak hmangin Khrih an hmuh si si ahcun cucu Khrih ca nun kan timi cu a si ti kha pahnihnak nih langhter ka duh. Cucu thawngṭha kan timi cu si. E pakhatnak ah cun thawngṭha nih cun mithar ah a kan ser i kan sualnak khan a kan khamh i mithar ah a kan ser. Pahnihnak ah cun thawngṭha nih cun Khrih ca kan sualnak in khamh in kan sualnak in khamh lawng si loin Khrih ca nung ding hrimhrim ah khan cu thawngṭha nih cun kan nunnak hi a thlen chih. Khrihfabu hna u le nau vialte hna, BBC Khrihfabu an kan cuanh tikah Khrih an hmuh lo si ahcun Khrih sunparnak a phentu menmen kan si. Cun khua in kan si zongah, peng in kan si zongah, ka bia khon tetter khun lai. Christmas kan lawmh a si zongah hin an kan hmuhmi hi Christmas lawmhpinak si si ahcun Khrih a chuahnak, Khrih muisam a phentu sawsawh menmi celebration sawsawh si ko. Nai ka pa a pa zong nih kan ti kha. December thla he naute Jesuh Khrih a chuakmi lawmh si loin naute Jesuh Khrih chuah i a lawmtu hna i decoration sawsawh khe a lawmmi kan tam rua tiah a timi kha khakha hmaanmi si. Khrih naute kan hmuh ah khin vailam ah khin mitthlam ah khin a cuang chih peng zungzal ding khi khi kan philh lo ah kan philh lo ding a si. Cuacun pahnihnak ah ka bia ka bia rang deuh in ka van kal lai i pahnihnak ah cun nang le kei hi Khrih caah a nung ding dawkaw kan si. Kan tuahmi paoh ah Khrih muisam cuang ding dawkaw kan si. Cucu thawngṭha nih a thlenmi hna, thawngṭha nih a sersiammi hna nun a si timi kha pahnihnak ah langhter ka duh. Pathumnak ah donghnak ah van langhter ka duhmi cu a si ti si ahcun a hme pariat in pakul kal kha si. The gospel is not about God is saving us from our sin. For God himself and also fulfill his ministry, fulfill his commission. Laiholh in ka thim ahcun thawngṭha i a sullam cu kan sualnak he a kan khamh i mithar ah a kan ser lawng si lo. Khrih ca nun lawng a si rih lo. Pathumnak ah cun zei si? Khrih nih a kan fialmi rian lim ding ah hin thawngṭha chungah hin aa ter chih. Ka langhter bantukin hi ka kut hi thawngṭha si. Ka sualnak a ka khamh, mithar ah ka ser. Cun Khrih ca nung dingin Khrih sunparnak langhter dingin khamh chih ka si. Pathumnak ah cun Khrih nih fialmi rian hi ṭuan dingin khamh chih ka si ti hi. Cucu pathumnak ah langhter ka duh. A van timi cu midang zong a hawi ah ser ve awkah rian cu a pek hna, a kan pek. Cucaah kannih cu kan biapi cu kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sualphawtnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo i kannih cu a hawi i a ser hnanak bia chim kha a kan fial. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan rai tete. Mirang holh timi cu we are entrusting to us the message of reconciliations. Therefore, we are the ambassador of for Christ. Khrih nih remternak a sermi reconciliation remternak a tuahmi thawngtha chim dingah khan kannih cu entrust te Mirang holh cun in charge a kan tuah i cu in charge a kan tuah tikah cun nan sinah kan rat tikah hin ambassador aiawhtu bantukin lamkaltu bantukin kannih hi nan sinah hin a rami dakaw kan si ti ti kha Paul nih pathumnak hin a kan cawnpiakmi cu si. Entrust ti tawi te nih definition man tuah ta ka duhmi cu si ti cun ka chim cang bantukin leadership ahcun a fiang ngaimi cu si ti cun tahchunhnak ah kei hi chairman ka si hnga thlakhat chungah khual ka tlawng lai sihmanhsehlaw kha chairman ka sinak vialte kha vice chairman sinah in charge ka tuah entrust ka tuah. Cun khual ka tlawn tikah mi ka hruaimi vialte nih khan khai vice chairman ka sinak vice chairman kha tahchun ka um lo tikah pakhat a can tikah cun kha vice chairman kha keimah aiawh in zeizong vialte tlangtlatu dingah khan cu vice chairman ka power vialte kha vice chairman ah ka pek. Cun student le siang van tahchun ka duhmi cu tahchunnak ah siang kan kai tikah khin siang kan sia te nih assignment an kan pek cio. Kan professor te nih khin hi na rel lai, hi hi na tuah lai, hi vialte hi inn na ṭin tikah na tuah lai i sianginn ah na rak kir ṭhan lai ti kha homework a kan pek. Cucu assignment tiah kan ti. Cucun student nih khan i thawh riangmang in kha assignment professor pekmi kha tuah loin siate nih tuahmi kha tuah loin ah hi cu ka zuam lo a har tuk ah hi cu khi ka thiam cia si ko si lo la hi cu khi ka ziak phun si lo tiah kanmah duhmi pau in professor pa nih si lo le siapa nih assignment an kan pekmi homework kha tuah loin kanmah duhmi paoh kan tuah si si ahcun cu student cu something wrong si ti kha cu theih khawh a si. Cu ve bantuk cun hika hmun ah u le nau vialte hna Khrih cu Pa nih a thlahmi missionary si. Cu ve bantuk cun Khrih van a kai lai ah a thlahmi hna cu hodah an si? Khrihfabu hi si. Jesuh Khrih nih a Pa nih keimah nih kan thlah hna bantuk hin nannih zong kan thlah ve hna ee tete. Macun kan theih zungzalmi kan i cing zang kan zah mengmi mah Thai 28 van a kai lai a cah takmi hna cu vawlei cung khuazakip ah hin thawngṭha chim ding ca zultu sernak ding ca hin kan thlah hna ee ti kha make disciple to go and go make disciple in all nations khuazei hmun paoh ah thawngṭha chim ding ah phundang chim ahcun keimah aiawh ding ca Keimah nih hin entrust in church assignment kan pek hna hi ti kha Khrih nih hin Khrihfabu hi a pek takmi si. Ka chim cang bantukin Khrihfabu nih mission rian a ṭuan lo ahcun ahohmanh nih an ṭuan lai lo. Khrihfabu nih assignment a tuah lo ah si ah khan cun ahohmanh nih an tuahpiak lai lo. Khrihfabu nih a rian, a responsibility a lim lo si siah cun cucu vawlei nih hin a lim piak lai lo. Jesuh Khrih nih in charge a tuahmi, entrust a tuahmi assignment a kan pekmi hi hi ambassador timi Khrih ca aiawh ding ca tu ding ah hin kan si hi ti hi thawngṭha chungah hin aa ter chih dakaw. Aiawhtu kan si khawhnak hnga ding caah hin Khrih sin i a thei lomi hna sinah kan thawh a hau, kan kal a hau. Tahchunhnak ah USA embassy timi ram tampi an ngei. Ram ruk ram sarih hrawng he embassy office an ngei lo. USA Kawlram zong ah embassy office a um. Phun khuazei ram paoh ah ram za leng ah US embassy he a um. Kha embassy a ṭhumi pawl kha ambassador tiah an ti hna. US a aiawhtu US lamkaltu pawl khi an si. US an kil tikah hin kha hna pawl kha ambassador tiah an ti ti hna lo, aiawhtu tiah an ti ti hna lo, US minung tiah an ti cang hna. Khai Khrih an aiawh khawhnak hnga ding caah Khrih nih in charge a tuahmi hna i ambassador an si khawhnak hnga ding caah cun ramdang ah an kal hau, hmundang ah an um hau. Cu ve bantuk cun u le nau hna Khrih nih in charge a kan pekmi, Khrih nih rian a kan fialmi, ka um lo tikah hi he nan ron tuah hrimhrim awk a si hi tiah Mirang holh ka van hman ko lai i responsibility a kan fialmi hi kannih nih hin tah cucu cu aiawhtu ding caah cun kan i tim ve maw ti hi van chim ka van duh hna. Kanmah le kanmah kan um si sia cun zeitik hmanh ah aiawhtu kan si kho lai lo. Sihmanhsehlaw Khrih zum lotu hna sin kan um tikah Khrih aiawhtu kan sinak kha cunih cun a langhter. Cu ve bantuk cun Khrih aiawhtu kan si khawhnak hnga ding caah cun thawngṭha um lonak ding caah um lonak hmun ah aiawh Khrih thawngṭha aiawhtu ding caah aa thawhmi kan si hau. Cucu Khrihfabu nih assignment pakhat ah kan tuahmi si hau. Cucu hruaitu hna zong nih Khrih leadership na tlaih si si ahcun cu rian cu kan tlaih a hau. Ika illustration bantuk tein tawinak tein van langhter ka duhmi van chim lai. Nai mission trip kan kal hna khan Turkey kan kal ah khan Iran hawi le zong a chim ka chim pah cang hna. Iranian timi persecutions hremmi Khrihfa pawl he khan caan kan hmang ṭi. Iran cu atu ah khin vawlei cungah hin Khrihfa khuazei dah tam bik lai tiah an tuak cun China le atu Iran khin si. Kan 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 ruahnak ah khin cu Muslim ram le communist ram te kan ruah nain vawlei tang underground church ah khin Khrihfa zumtu zumh tlak bakmi rer cawk lo an rak tam tuk. I China hei hna cun atu ah khin 70 80 million leng he Khrihfa an si lai ti zumh a si. Acun Iran zong atu he zei kan ti lai khi revival a tlung te anmah nih cun an ti i underground church le home church in Khrihfa atu le tu he an i thleng cuahmah i a million million in kum khat ah hin Khrihfa an cang. Sihmanhsehlaw an an hruaitu kha ṭhat lo tik khan a hrem tuk hna. Cun khin khi a thah hna silole silole thong a thlak hna i khi zei kan ti le persecution khi a tuah lengmang hna. Cu tikah an ram khi um awk a ṭha lo i Khrihfa pawl kha ram kip ah an zaam. I Turkey zong khin tampi khi an rak zaam i mah hna pawl he khin cun caan khin kan hman ṭiter. E Michael kan timi pa i Michael kan timi pa kan hawipa te nih a ka timi tu tiang te ka thinlung chungah um pengmi cu van hrawm zong van duhmi hna cu Revelation khi kan study ṭi hna i biathlam khi kan study ṭi hna i questions kan reimi cu Jesuh Khrih he ra sehlaw atu ah hin nang he naa ngaih maw? Cun a duh tah na duh maw ti khi question khi a chuak. Minung panga kan si i pali nih khan cun ka duh ra cang seh ti khi kan dihlak nih answer kan pek. Amah nih phundang pin answer a tuahmi cu kei cu Khrih he ral hi ral rih hlah seh law ti ka duh ee ti. Cun a duh zong cu ka duh ko nain keimah ka duhnak ah hin cun Khrih he atu ah hin cun rat rih loin um ko seh ti he keimah nih cun ka duh deuh ee ti te. A ruang cu ka chungkhar he Khrihfa pakhat hmai Khrihfa an dihlak in an si rih lo ee ti te. Cu biafang cu khi a tawi te nain sullam a ngei tuk rua tiah ka ruah. E, amah cu nan theih bantuk British ah sianginn a kai, engineering a kai i Dubai ah zalo khi engineering a ṭuan. Dubai ah a piang thar i a rian cu a chiah tak i a chungkhar thawngṭha theihnak hnga ding caah cun Iran ah a kil i a chungkhar cu thawngṭha a chimh hna rian loin a um. I an hrem tuk hna caah khan Turkey ah a rak zammi chikkhat a rak zammi khin si. Cu bia cu ka nunnak ka hmuh tikah hin ya kei hi ka selfish ko lo maw ti khe tampi ya keimah ca lawng ka ruat ko lo maw ti khe ka nunnak ah fak tuk in a ka challenge. I kan ka in cun Khrih hi ra cang seh, Khrih hi atu ah theng te hin ra cang seh ti hi kan chim men lai nain Tuak setmat ahcun u le nau hna kan chim ngam hnga maw timi hi keimah pumpak zong in challenge tampi a ka tuah. Na chungkhar ka chungkhar hlasa hlatialtu pa nih kan ti peng kha na Khrihfabu na hawikom na chungkhar Khrih hi tuchun ah hin ra taktak seh law nangmah sinah hin an i ter lai maw kan i ter dih lai maw ti kha atu ah hin ruat ṭhan hna usih timi van sawng van in duh hna. Fawi tuk in Khrih hi ra cang seh ti hi chim ngol hna usih. Khrih a rat hlan a rat hlan tu ah hin zum lotu Khrih thawngṭha a thei lomi na chungkhar, na Khrihfabu, na khua, na miphun vawlei cungah hin rian an chiah takmi a kan in charge a kan tuah takmi responsibility a kan pek takmi tu he fak piin focus tuah in cu kan nunnak tu cu ya hram thla in ruat hna su timi kha van sawng van in duh ko hna. E ka bia hika hmun ah hin van fun bantuk in langhter ka duhmi cu dah si ti si ahcun Khrih nih vancung a kai lai ah a kan cah takmi cu rian pakhat lawnglawng a si. Cu rian cu vawleicung khuazakip ah hin thawngṭha chim in ka caah ka aiawhtu ah keimah lamkartu ding caah hin nangmah he kan thimmi dakaw na si ti kha Khrihfabu he rian a pekmi a si. Cu Khrihfabu nih cun a ṭuan lo ahcun ahohmanh nih an ṭuan lai lo. Khrihfabu nih cu rian cu a thawk lo ahcun vawlei mi nih hin an kan thawkpiak lai lo. Khrihfabu nih cu rian cu aa hmaithlak lo ahcun company warehouse nan ṭuannak nih a hmaithlak lai lo. Khrihfabu cu Khrih nih thisen in a cawkmi, Khrih nih a nunnak pek tiangin a tlanhmi, amah ca a thimmi, rian sunglawi a pekmi, a thim khunmi Khrihfabu a si. Cu rian, cu nunnak, cu sining cu nangmah le keimah nih kan i hmaithlak lo ahcun ahohmanh nih an i hmaithlak lai lo. Cucaah cun Khrih a rat hlan chungah hin zeitin hin dah nang an leh ve lai? Well done, good and faithfulness a timi zumhtlak salṭha nang cu ka sinah i din a ti tikah hin Khrih nih zumtu hi bia a kan ceih tikah hin vawlei ah hin zei hi dah nang na tuah? Kan chiahtakmi rian assignment hin na lim maw tiah Khrih nih hin a kan hal te lai. Cutikah nang zeitindah na leh te lai? Kei zeitindah ka leh te lai? Bawipa ka busy tuk kan ti sisiah khan cun Jesuh nih I don't care a kan ti kho men. Ka zei pei lo. Khakha kei assignment si lo. Assignment kan pekmi, homework kan pekmi caminpuai phit a rat te tikah cun kha assignment hi kan tuah lo i atu ah kan tlim lo si si ahcun Khrih nih caminpuai kan tuah tikah kan sung te kho men dakaw. Cucaah cun Khrihfabu vialte hna, nulepa vialte hna, rian ah wasting light timi sawksam nun kan timi khi khi catang va kai sianginn va kai lo zong khi si lem lo. Cun khi rian ṭha tlaih lo zong khi a va si lem lo. Nupi ṭhit va ngaih zong khi si lem lo. Sawksam nun kan timi zeidah si ti si ahcun kan tuah awk hnga rian kan tuah lomi khi sawksam nun cu a si. Cu ve bantuk cun Khrihfa zong hi assignment kan ngeihmi ah kan tuah lo ahcun zeitluk Khrihfabu ah kan rat ko zongah zeitluk in khi zei kan ti lai Khrih ca zei kan khi kan fel ko zongah kan nunnak he a dingthlu in kan nung kan ti ko zongah assignment taktak kan lim lo si si ahcun cucu kan nunnak ah sawksap nungmi vaivuanhmi nun kan si ti kha hika hmun ah hin a tawi tein hika hmun ah thazaang van pek man duh hna. Ka bia ka caan sau tuk ko nain ka bia ka van fun lai. Cun talo ah nu hliang kha talo kon ka van hal le hi hi tangka pia se he pia 20 le pia 5 se. Hi pia 20 le pia 5 he tahchunnak hika lei hin hika lei hin zei si cu kan hmu kho lo. Hika lei nan zoh si ah khan cun ka hmuhmi le nan hmuhmi he aa dang. Sihmanhsehlaw pia 20 le pia 5 si ṭhiamṭhiam. Hika lei nan zoh zongah pia 20 le pia 5, hika lei nan zoh zongah hin pia 20 le pia 5 tangka pia si ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw hi tangka pia he pakhat lawng in i lak ngah lo. A kei kei keimah lei a ka hoihmi lawng he pia 20 le pia 5 si, a dang ka lei hi cu pia pia 20 lawng a si tiah kan ti kho lo. Hika lei he hika lei he pia 20 le pia 5 si. Cu ve bantuk cun thawngṭha kan timi hi na sualnak an khamh lawng na cohlan si ahcun hi khatlei lawng hi na zohnak lawng a si. Na sualnak ka sualnak in Khrih nih a ka tlanh na ti si ahcun face khat lawng he na zoh he aa khat. Sihmanhsehlaw pia 20 le pia 5 taktak aa lakmi hna nih cun hi pia he an nunnak an i hum i a hmai hnih tein an nunnak ah an lak i an zal ah an i sanh. Cu ve bantuk cun Khrih thawngṭha kan timi he na khamhnak ca lawng ah si lo. Kan duhtlinnak, kan khamhnak i Khrih chungin a kan luantertu Khrih thisen he kan nunnak ah hin a kan tlanh lo dawkaw. Amah ca nung ding hin aa ter chih. Rian a kan pekmi lim ding zong he aa ter chih. Cucu ka khika hmun ah kuan hnihnak Korin a ngan panga nih thawngṭha tiah Paul nih a chimhmi hna cu cu hna cu si. Cu thawngṭha cu na fiang ve cang maw? Hrap khat lawng na zoh dara hrap hnih tein i lak dingin hika hmun ah hin ka van in sawm hna. Cucun kan dihlak vialte hi thawngṭha he khattelei lawng kan zoh si siah khan cun khat khattelei hi hoih duak zau in a dihlak in i lak in kan nunnak he Khrih caah nung hram thok ve cang hna usih. Khrih pekmi rian he thok ve cang hna usih. Khrih nih hika hmun ah bia a kan ceih te tikah zumhtlak salcha a timi cu hi thawngṭha a nunnak in aa tlaih in a nunnak ah a langhtermi hna kha cucu zumhtlak salṭha a ti dingmi cu an si timi te kha saupi in hika hmun ah thawngṭha van hrawmh kan van duhmi hna cu si. Kan theihmi Bawipa tun thluachuahnak kan pek piak ko seh.